Рада приветствовать вас на нашем отчётном концерте под девизом «Песни и танцы моего народа». Сегодня мы предложим вашему вниманию старинные и современные песни и танцы в исполнении популярных артистов со всех уголков нашего района. «Ахцегьрин дере». Слова и музыка Абдулмина Гашумова. Поёт Абдулмин Гашумов. Встречайте! Танец в белоснежных свадебных платьях ещё раз напоминает нам о годе семьи, о необходимости укрепления ответственного и уважительного отношения к семейным ценностям. И вполне понятно желание о том, чтобы на нашей ахтынской земле было много счастливых супружеских пар, чтобы Ахцегьрин дере славилась любовью, счастьем и детским смехом. В этом году в районе около 200 молодых сердец изъявило желание скрепить свой союз брачными узами. Наши пожелания этим молодым семьям звучат следующим образом. Вы пара лучшая на свете, как говорится, в добрый час. Пусть в мир придут на радость дети, во всём похожие на вас. «Ай, дильбер». Музыка и слова народные. Поёт солистка семейного ансамбля из селения Джаба Назлу Шахбанова. Ваши аплодисменты. Наз гумир. Слова Алирзы Саидова, музыка Падишаха Кибирова. Поёт солист районного дома культуры Зиятхан Абдуллаев. Встречайте! Выступления ашугов являют собой своеобразный песенный театр. Ашугское пение сохранено, развивается и ценится жителями Ахтынского района. Ансамбль ашугов «Шарвили» — участник многих конкурсов и фестивалей. В октябре 2008 года ансамбль ашугов «Шарвили» удостоился чести выступить на кремлёвской сцене, участвуя в празднике «Дни Дагестана» в Москве. Самый молодой участник ансамбля Асланжи Шахбанов из села Джаба является лауреатом первого первого Всероссийского фестиваля исполнителей народной музыки в Ростове-на-Дону, является дипломантом Всероссийского фестиваля-конкурса оркестров и ансамблей национальных инструментов народов России. Шахбанов выступит перед вами на этой сцене. Встречайте, Асланжи Шахбанов, ансамбль «Шарвили». Выступает танцевальная группа Ахтынской детской школы искусства и культуры имени великой нашей балерины Аллы Джалиловой. Поёт несравненная Ильнара Идрисова. На слова нашей известной поэтессы, заведующей Гогазским сельским клубом Алуван Шихемировой, работник районного дома культуры Ахмедов Исамудин написал музыку. В результате родилась интересная песня по имени «Чими наз». «Чими наз» исполняет Фикрет Баширов. Встречайте. 5 декабря 2008 года район отмечает 115 лет со дня рождения народного поэта Дагестана, нашего земляка Тагира Хрюкского. Много песен создано на слова замечательного поэта. И мы хотим предложить вашему вниманию несколько из них. «Сивдюгюм», слова Тагира Хрюкского, музыка Эмирбека Эмирбекова. Поют Фатима Магомедова и Хасмет Гусейнов. Встречайте. Къажаррини къаймах, сунайрини сергер, вуч лагьайтӀани лайих я рушвер. Рушарини къаймах, сунайрини сергер, вуч лагьайтӀани лайих я рушвер. «Алагуьзли». Слова Тагира Хрюкского, музыка народная. Поёт художественный руководитель Хрюкского сельского дома культуры Майя Сардарова. Ваши аплодисменты. Выступает народный фольклорный ансамбль «ТӀури». «Свадебный обряд». Поёт солистка районного дома культуры Джамиля Чубанова. Народная песня «Гьайиф уьмуьр». Встречайте! выступит молодой, талантливый дуэт Зарина Яралиева и Фархад Гашумов. «Зи чубарук». Ваши аплодисменты. «Ракъинин цуьк». Слова Мирза Саидова, музыка Эюбова. Поёт заслуженная артистка Республики Дагестан Рубаба Курбанова. Встречайте! 1965 года в Ахтах действует музыкальная школа. Начиная с бывшего директора, ныне покойного, знаменитого и всеми любимого Асулова Асула, преподаватели и учащиеся этой школы являются постоянными участниками культурно-массовых мероприятий в районе. Сегодня выступают барабанщики, руководитель, заслуженный работник культуры Республики Дагестан Кавказ Джалилов. На сцену приглашается группа барабанщиков Ахтынской музыкальной школы «Ритмы гор». Встречайте! Поёт Назакет Урдуханова. За высокий художественный уровень и исполнительское мастерство, активную работу по сохранению и развитию культур народов Дагестана приказом номером 686 от 20 октября 2008 года Министерства культуры Республики Дагестан группе канатоходцев из села Зрых присвоено звание «Народный». Мы поздравляем канатоходцев с этим достижением и приглашаем для выступления на сцену. Встречайте! Выступает группа «КӀелез хев». «Самур вацӀ». Поёт солистка группы, заслуженная артистка Республики Дагестан Цуьквер Мамедова. Ваши аплодисменты. «Вахтуниз гаф». Музыка народная, слова Магомедрасула Мурсалова. Поёт всеми любимый Фикрет Баширов. Встречайте! Совсем в республике проходили мероприятия по празднованию 85-летия со дня рождения известного дагестанского писателя Расула Гамзатова. Наши артисты тоже принимали активное участие в них. Сегодня мы предлагаем фрагменты вашему вниманию. «Журавли» читает ученица Ахтынской средней школы номер 1 Саидова Саният. Ваши аплодисменты. Мне кажется порою, что солдаты, с кровавых не пришедшие полей, не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времён тех давних летят и подают нам голоса, не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса? Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня, и в том строю есть промежуток малый, быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиной стаей я поплыву в такой же сизой мгле, из-под небес, по-птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порою, что солдаты, с кровавых не пришедшие полей, не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. «По горным дорогам» исполняет восходящая звезда ахтынской эстрады Исмаил Резиханов. Встречайте. Накинул товарищ мой бурку на плечи и скачет на быстром коне. Мугьажиров. Игра на свирели. Выступает работник Хрюкского сельского дома культуры Мамед Девлетханов. Встречайте. Наш молодой, талантливый, всеми любимый композитор Алимет Гамзатов имеет много произведений собственного сочинения. В соавторстве с молодым тоже нашим поэтом Магомедрасулом Мурсаловым написана замечательная песня «Муьгьуьббатдин йикъар, йифер». Поёт заслуженная артистка Республики Дагестан Рубаба Курбанова. «Ша, Селим» в исполнении Гашумова-младшего. «Ярдиз минет» поёт заслуженная артистка Республики Дагестан Цуьквер Мамедова. наша концертная программа. Хочется поблагодарить всех музыкантов, которые сегодня играли для вас. Хочется поблагодарить всех работников учреждений культуры, которые приехали с сёл и приняли участие в отчётном концерте. Большое спасибо работникам районного дома культуры. «Ватан Ахцагьар», слова Бабаева, музыка Мурсалова, исполняет коллектив.